안녕하십니까. ¿Cómo están? 반갑습니다. Mucho gusto. 먼저 성경 말씀 읽겠습니다. Vamos a leer la palabra de la Biblia. 성경 마태복음 제16장입니다. San Mateo, capítulo 16. 아, 죄송합니다. 15장입니다. San Mateo, capítulo 15, 예. 29절부터 39절. Del 29 al 39. Vamos a leer. 읽겠습니다. Vamos a leer. 예수께서 거기를 떠나사 Pasó Jesús de allí y vino junto al mar de Galilea, y subiendo al monte, se sentó allí. 큰 무리가 절뚝발이와 불구자와 소경과 벙어리와 기타 여러 속고 데리고 와서 예수의 발 앞에 두매 고쳐 주시니 Y se le acercó mucha gente que traía consigo a cojos, ciegos, mudos, mancos y otros muchos enfermos, y los pusieron a los pies de Jesús, y los sanó. 벙어리가 말하고 불구자 건전하고 절뚝발이 걸으며 소경이 보는 것을 무리가 보고 기이히 여겨 De manera que la multitud se maravillaba viendo a los mudos hablar, a los mancos sanados, a los cojos andar y a los ciegos ver, y glorificaban al Dios de Israel. 예수께서 제자들 불러 가라사대 내가 무리를 불쌍히 여기노라. 저희가 나와 함께 있은지 이미 사흘이매 먹을 것이 없도다. 길에 기진할까 하여 굶겨 보내지 못하겠노라. Y Jesús, llamando a sus discípulos, dijo: Tengo compasión de la gente, porque ya hace tres días que están conmigo y no tienen qué comer, y enviarlos en ayunas no quiero, no sea que desmayen en el camino. 제자들이 가로되 이 광야에 있어 우리가 어디서 이런 무리 배부를 만큼 떡을 얻으리까? Entonces sus discípulos le dijeron: ¿De dónde tenemos nosotros tantos panes en el desierto para saciar a una multitud tan grande? 예수께서 가라사대 너희에게 떡이 몇 개 있느냐? 가로되 일곱 개 작은 생선 두 마리가 있나이다. Jesús les dijo: ¿Cuántos panes tenéis? Y ellos dijeron: Siete y unos pocos pececillos. 예수께서 무리를 명하사 땅에 앉게 하시고 Y mandó a la multitud que se recostase en tierra. 떡 일곱 개와 그 생선을 가지사 축사하여 떼어 제자들에게 주시니 제자들 무리에게 주매. Y tomando los siete panes y los peces, dio gracias, los partió y dio a sus discípulos, y los discípulos a la multitud. 다 배불리 먹고 남은 조각을 일곱 광주리에 차게 거두었으며 Y comieron todos, y se saciaron, y recogieron lo que sobró de los pedazos. Jilt'awayxarakiwa. 12 canastaw jilt'awayxa. 40 jaqinakaynwa janirakiw warminakaxa jakhutäkänti. Taqiniwa sarawayxapxi ukat jupaxa akhakamaw liyt'awayañäni. Jesucristompiw jikisiwaytänxa, ukawa trabajaskaraki jiwasanakanxa. Aka mundonxa Jesusatxa walja jaqinakawa sacrificasiwapxi, yanapawayxarakiw yaqhakaru, ukat jiwapxarakiwa yaqhatsa. Walja jaqinakawa ukham lurix. Jesucristosti cruzan ch'akkatatawa jiwayxi, kunasa yaqhanakatxa distinto uka diferencia utjixa. Walja jaqinakaxa, aunque jiwapxiwa, ukatixa jiwki, ukat jan nayar beneficio lurkiti, ukax janiw kunas sentido utjkiti. Maynixa jiwkixa, walja jaqinakaw jiwarapxaraki. Kunatixa nayamp jan kunas utjkiti, janiw kuna consentimientos utjkitixa. Jesucriston jiwatapasti. Jesucristompi jiwasampixa. Jiwasaxa juchanak lurtänwa. Kunjam manerampisa jiwasana ch'amasampi janirakiwa jiwasaxa juchanaksa q'umanchksnati. Chikat jaqinakaxa piensapxiwa, kunasti arrepentikstan ukhawa jarstänxa juchanakatxa siwa. Entonces, janiwa necesitktanti Jesucristo jiwañapanxa, ukham thakiw utjchi ukaxa. Kuntakisa urayxa, kuntakisa arrepenti ukaxa. Pero janiw ukhamäkiti. Maynixa, janiwa si, aunque ukhams piensapkixa, pero janiwa cielor makitañakänti. Jiwasatakjamaxa waljanakiwa trabajawapxaraki. Jesucristokiwa. Jesucristoxa cruzan jiwawayixa, janitixa jupaxa q'umachawaykistaspänxa juchanakasaxa, janiw kunasa, aunque jupax jiwaskaspänwa, janiw naya jiwasampix kuna conexión utjkaspänti. Chikatix sapxaspawa, khitis jupax jiwam saskix ukhamakiw sapxaspa. Pero kunasa, jupaxa Jesucristoxa jiwawayiwa juchanakas layku. Biblian utjaskiwa walja palabranakawa, walja historianakawa, sumaqnaka, sobresalientenaka, qhanirinaka. Pero jaqinakaxa, maynix jiwi, ukatixa jiwasanakampi jan kuna relación utjchixa, janiw kuna sentido utjkiti. Walja jaqinakawa, pero janitixa urasanxa, kunasa jiwasana utjañapänxa, utjaspänxa. Janiw jiwasampi kuna uñjañas utjkañapäkänti. Jesucristoxa, jupawa juchanakas qhispiyawayistu, cruzan jiwawayarakiwa, ukawa q'al jarsuwayistu jiwasarux. Jupaxa qhispiyawayistuwa, kunawsatix jiwasax uñjtanxa, kunawsatix jiwasax uñjtanxa, Jesucristowa nalanti jiwawayxa. Jesucristoxa juchanakaxa q'ala qhispiyawayitu. Siti juchanakasax q'ala qhispiyatächixa, nayatakixa janiw ukax wali jach'a, wali cosa preciosapiniwa. Pero aka evangelioxa waljapiniwa dirigiskaraki. Walja jaqinakaw sapxi, juchanakasaw q'ala qhispiyataw si, ya día feliz, kunasatixa Jesucristoxa nayana juchanakaxa q'ala jarsuwayitu sa ukham cantapxaraki. Aunque uruspansa, qullqiskpansa, janiw uka joyatäkiti, uktixa, uka perdón de pecado katuqkiti. ayudante sapxiwa. Uka iwijawa, wilapampiwa, nanakaxa qhispiyatäpxta, ukham sasawa kantapxi. Wali kusaw ukaxa. Ya orañäniwa sapxiwa. Ay, Señor, juchanakaxa, juchararaxpxtwa. Qhispiyapxitaya, sasawa mayisipki. Aunque jupanakax piensasipki, pero janiw sentidonïkiti. Ya, juchanakatxa qhispiyätawa, maynitxa q'ala qhispiyätawa. Janitixa arsutäkchan ukaxa, maynixa juchararawa. Jesucristona wilapantwa qhispiyätatwa, uküruxa vida feliz, uka kusiñura, uka kusiñura, ukham kantapxi. Ay, Señor, naya juchararätwa, perdonitaya, ukham sasaraki mayisipkaraki. Jiwasaxa, siti, janiw kuna problemas utjkiti. Jiwasaxa creektanxa, kunasa wali seriopinixa. Aunque jiwasax sartan, yaqha vidatxa qhispiyu, pero janitixa mayaxa juchapatxa qhispiyatäkaspaxa. Uka Jesucristoxa jiwawayxixa cruzanxa, nayampix kut janiw kunasa utjkaspati ukhamawa. Wali nayas llakisiraktxa, uk piensasinxa. Jesucristoxa jutiwa juchanakasa qhispiyisiri juti. Ukatxa juchanakasasa q'ipt'atawa jiwawayxi cruzanxa, ukat jaktanawayxarakiwa. Romanonxa sarakiwa. Jesucristoxa entregatanwa juchanakas layku siwa. Ukatxa jaktanawayrakiwa nayana justificasiñatak siwa. Jesucristoxa jiwawayiwa juchanakas layku. Ukatxa sarakiw jumanakaxa justificatäpxtaw siwa. Nayan, digamos, nayaxa sarawaytwa, jisk'atpachwa sartxa iglesiaruxa. Kuna ukatwa nayaxa iglesiar congregacionwa ukhamaw saraskayätxa. Jakayätxa. Mamaxaxa jiwxarakiwa, tataxaxa janiw ukankänti, jilaxaxa cuartelaruk sarayätxa. Nayaxa, kullakaxaxa 15 añosinwa, ukatxa maynïkaxa, ukkhaxa 14, ukkhax nay, ukkhax 13, ukkharuxa, nayaxa 90 maranina, ukat sullkillax 4 maranina. No sé kunjamxay uka epocanxa nayaxa jakstxa. Ya manq'atxa walrak jiwawapxaraktxa. Taqinixa kun sapxtxa, jiwasasti. Ya aguantañäniwa, aguantañäniwa aka manq'a. Ya cinturón jaykatasniwa. Ya, jiwasax janiwa wawanakasaxa akham sufriñapat. Yuqaxaxa jakiwa Estados Unidosnwa. Pä yuqanixiwa, mä ñitaniwa. Ñitunakaxaxa wali gorditonakawa, altonakarakiwa. Ya, wali lik'isitonakarakiwa. Nayaxa wali piensayäta kunasti jilapkayätanakax ukhama. Wali, wali manq't'asipxi, wali jilapxarakiwa suma. Kunasatix nanakaxa ukhampin munapxayät, ukhamaw lurawayx. Kunjamasa aka paisax wali convertisiwayxa, wali kusapinixarakiwa. Ya, suma saludan ukan, wali manq'a sumarakiw utjix, pero nayra maranakaxa walja, wali manq'a munapxayätxa. Aunque wali jaqinaka ukhamänxa, mamaxasti jiwxiwa. Ukkhaxa. Yatipxayät mamaxax jiwaniwa, porque janiw hospitalar sayañ puyipkati. Mä deseokinwa. Ya, arroz kunjamatsa conseguir sasa, ukham munapxayätxa. Ya caldo arrozak manq'tasipxayätxa mamaxampi. Pero uka sansan ukaxa. Mä jach'a jawiraw utjänxa 2 kilometrokamänwa. Uka umampiwa nanakaxa agricultura lurapxayätxa, uka sansan ukan achuyapxayätxa. Uka guerra 25 de junio ukaxa kunawsatix cultivo lurapkayät ukawa guerraxa sartawaya. Maynix um q'al sartawaytäna. Janiw maynisa armt'asxatani q'ala. Ukaxa q'alapiniw uka camponxa. Uka campoxa janiwa jan umampix jakaspänti, janiw mä utas utjkänti. Ni maynisa arroz lurkänti. Taqiniwa yaqha semillanakwa. Ya, mayni manq'antixa yast mistuwaxarakiwa. Familianakanxa wali munasiñanxa mä granito que arroz aksay conseguirista ukhamänwa. Mä caldo de arroz mamxar waxt'aña ukham piensapxayätxa. Mä lugaraw utjänxa, mä tiyaxaw jakänxa ukhanxa. Pä bolsa arrozwa wali ch'amampiwa consiguipxaraktxa. Ukatxa caldo de arroz uk lurapxaraktxa. Mama, janiwa mä cucharsa uka mallt'asisaw jiwawayxi. Nayarux wali llakitaw jaytawayitu. Pero jichhax jakapxtat wali kusaw jakapxtxa. Wali kusaw ak jichhaxa jakapxtxa. Nietonakaxatixa kunawsatixa manq'tasipkutaxän ukaxa. Nayaxa walja. Nayaxa wali kusistxa. Nayan yuqaxanxa. Wawaxa, yuqaxankanxa wali ch'amjamänwa. Pero jiwasaxa wali kusaw jakxapxaraktxa. Kunartixa manq'apxta, maynixa manq'atawa. Jesucristo jutiwa, ya manq'asipxtwa wali kusa. Ya yuspagarañjamawa. Jesucristoxa janiw jutkiti nanakar manq'tayasirixa. Janirakiw jutkiti wali kusa isthaptasiñam sasaxa. Janirakiwa jupax jutkiti wali auto, suma autonakamp sarnaqasiñam sasax. Mä razonarakiw Jesucristo juti. Jesucristo jutiwa juchanakasata q'ala qhispiyasita. Jiwasaxa sarañatakiwa, cielor sarañatakiwa. Kunartixa p'iqaltanxa, Diosar mayt'asintakixa. Nayax juchanak lurtxa. Nayax lunthatasiraktwa. Nayax k'arisiraktwa. Ya aka juchanak lurtxa. Nayax jucharirayätwa. Pero Jesucristotwa q'ala juchanakax qhispiyawayta. Kunartix nayax jiwxä ukkhaxa, cieloru sarxäxa Diosax ist'arakiwa, janirakiw mä jisk'a juchanïktsa. Nayaxa janq'u chuymanïtwa. Ukhamawa. Maynixa kant'asiwa. Uka uruxa wali kusisiñawa. Uka uruxa Jesucristowa q'ala jarsuwayitu juchanakasata. Ya, jumanakax amuyasipxi, amuyasipxam jilanaka, wali como chuym unxtayasiriwa. Walja pastornakaw wali famosopxiw ukax jupanakaxa, piensapxixa. Janiwa jiwasaxa qullqjama ni urjamaxa, sino que Jesucristona wilapampiwa qhispiyätätaw sasawa kantasipxi, pero aka Corea markanxa kawkir iglesiapa, kunasti sarapkta ukaxa. Kunasti jupanakax sapxix uranimatix, ancianoxa juchana qhispiyañasiwa. Nayax wali jucharät, wali q'añu jaqïtwa. Señor, juchanakat qhispiyayta, juchararátwa. Ya, 2000 añowa pasawayxi Jesucristox jiwxiwa. Janiw jikxatknati kunawsatixa iglesiar sarapkipkix qhispiyastwa juchanakat sasa sapkiti. Nayax jisk'atpachwa iglesiar sarawaytxa. Ya manq'atx walrakiwarakiyätwa, wali pobreyätwa, janiw kunas utjkänti, janiw kunas utjkänti manq'añtakixa. Kunastix jisk'äkayät ukkhaxa nayax foto uñjatasti ukkhaxa, wali flaquitoyätwa. Ya purakixakiwa ch'itïnxa. Ya kunanaksa nayax apthapïra q'al manq'antayätxaya. Ya uka maranakaxa manq'ata wal jiwapxayarätxa. Kunawsatixa uñjapxta wawanaksa kunjamti jilantawayki ukkhaxa. Wali diferenciawa, kunawsatixa mamaxaxa jaki y warmixa jaki ukanxa. Walja diferenciawa, kunawsatixa warmixa jaki ukatxa, wayraxaxa kunjamti jaki ukaxa. Wali diferenciapiniw utjixa. Pero wali importantewa, Jesucristoxa jiwasanakan juchasanakataw qhispiyatatakiw, jiwx. Kunatsa jaqinakax sapxixa, kunjams jupanakax interpretapxi, kunjams jiwasax interpretasnaxa, jaqinakax sapxi jucharätan sasinxa. Jesucristoxa jiwxchixay juchanakas laykux, kunats jiwasaxa juchararakatanxa. Ya, janiw puerctasax, janiw escapawaykit, sino que qhipakamiwa cruzan jiwawayxi. Kunjamatix jupa Jesucristox sawayixa, tukutawa sasaw sawayi, ukhaw jiwawayxi. Pero kunatsa jiwasaxa juchararätan sasaskstaxa. Jesucristoxa, aunque Jesucristoxa saskiwa, cruzan jiwawayxchiw. Ya, chiqati ukaxa juchararätan saxa. Jesucristox inamayakit jiwawayi, fracasawayxit Jesucristoxa, janit juchanakasa qhispiyawañ puyrkixa. Ukat jupax perdonawayxi, pero vueltat juchanakaraktanwa, ukhamati. Jupax janit sumpini qhispiyawaytu, mä fracasawayti, pero janiw ukhamäkiti. Jesucristox janiw fracasawaykiti. Kamsisa Biblianxa, Señor Jesucristosti entregatawa, juchanakas laykuwa entregasawayi. Ya, ukatxa justificación, transgresionampi, justificacionampirakiwa jaktawayxa. Janipiniwa jupaxa juchanakas laykuki jiwaykit, sino que resucitawayxarakiwa, jaktawayxiwa. Jarsutätanwa. Ya, akaxa como uñacht'awayiwa, akawa cicatrizaxa. Kunawsatixa jiwawayta. Juchanakam laykuwa jiwawaytxa. Ya, mira, amparaxaxa clavompi ch'akuntatätwa, ya. Ya, kunawsatixa aka lanzaw mantantawayiwa, uñjapxamay akxa, wilax mistuway, ukat clavatuwaytuwata, juchanakam laykuwa crucificawaytxa, siwa. Ukhamaw Jesucristoxa jiwasaru uñacht'ayistu. Jesucristoxa entregasawayiwa jiwasanak juchanakas layku, kunti lurkañän ukatakis entregatawa. Pero jaktawayxarakiwa jiwasanakaxa justificacionataki. Jesucristoxa resucitawayxiwa. Ya jumax jiwasax jarsutätanwa, justificatanwa, testigamawa jaktawaytanxa. Akaxaya señalaxa amparaxäna. Nayawa uñacht'ayapxsma juchanakam laykuwa pagawayxta. Ya aka cicatrizaw utjarakiwa cruzanxa. Nayawa pagawayxta juchanakamas layku, ukat tukuyawayxaraktwa juchanakamsa. Jesucristoxa testigontakiwa uñacht'aswayi, q'ala pagawayxarakiwa. Jaktawayxarakiwa jiwasaxa justificaciontaki. Pero kawkhankxisa uka palabraxa. Janiw chikatax jarsipxiw, ya juchararätan, juchararätan sakiw jaqinakax sapxi. Pero janiw jupanakax sapkit justut sasinsa. Maynix arrepentisiwa, aka estatuanakarakiwa reverencia lurapxaraki, alt'asipxarakiwa. Ya jiwasan antepasadonakawa. Awka, awki jiwasax reverencia lurayätan uka estatuanakar uksa tukrawayrakiwa. Ya juchanakam lunthatawaytan uksa tukuyawayrakiwa. Aunque adulterawaykan uksa, lunthatasawaykan uksa, q'alwa tukuyawayi kurusan. Aunque kawkir juchäkpan say q'ala tukuyatawa. Jesucristolwa tukuyapatakixa, Jesucristoxa kurusana ch'akkatatawa. Jumanakaxa ukaxa creepxtati, jumanaka creepxtati, jilanaka. Kunatsa jumanakaxa amukipxtaxa, ya jani amukipxamti. Kunjamatsa jiwasax juchar rätänxa. Juchanakxay lurstan ukati, ukax chiqarakiwa. Ya jiwasax juchanak lurtan ukat, jiwasax juchar rätänxa. Jesucristoxa jiwawayiwa kurusana, ukhamwa Bibliax parli. Pero kunatsa jumanakax sapxtaxa juchar rätänwa sasina. 1962-anwa nayaxa 19 maranïkayä, 18 maranïkayät ukhawa, waljwa nayax lunthatawaytxa. Wali manq'atxa awtjatayätwa. Nayaxa triwa phayawaytwa, yaqhapatan patatanaks lurawayta, amigonakxampiwa. Walja jan walinakwa nayax lurawaytxa. Ya wali taqi chuymawa iglesiar sarawayraktxa. 13 maranïkayät ukhatwa nayax sarawaytxa, hora piadosa alwanakaxa, willjta alwawa sarayätxa. Nayaxa juchanakas qhispiyasirikiwa sarayätxa. Wali thaya utjänxa. Tataxaxa uñjituwa nayax sartawayta ukxa. Uka salón de cultoxa, janiwa maynis utjkänti calefacción. Ya, pisoxa lawatänwa. Ya, jumatix uka resfriasitawa, pero nayax sarayätwa uka iglesiaruwa. Ukkhaxa iglesianxa 5 uka alwaxa, uka willjta arumänwa 5 de la mañanaxa. Maynixa 4:30 uka willjta alwawa, maynixa campana tukantanxa. 5-xa qallantanwa cultoxa. Uka willjtanxa 4:30-wa nayaxa campana tukiriw sarayätxa, uka pastorasti. Janiw despertadorx utjkänti. Nayawa uka willjta almawa campana tukantayätxa, pastor, ya hora piadosawa, ya, joven Parque, ya, sí, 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 uka thuqtanïnxa. Pastoraxa predicanwa palabra, kunastixa jupaxa walja jaqinakawa kutt'awayxarakïnxa utanakaparu. Nayaxa sapakiskayätwa salón de cultona. Ya nayaxa chuymax manqhanwa, nayax juchanakat qhispiyasiñ munayätxa, sarqapxänwa yaqhanakaxa. Nayaxa mayata, mayatwa, juchanakas jakhusiyätwa, ukhawa jaktisina, janiw khitisitañapay munkät. 19 maranïkayät ukhax walja, walja jucharayätxa. Ya walrak p'inqasiyätxa Diosan nayrapansa. Ukat wali taqi chuymampiw sarayätxa iglesiar. Pero uka maranakaxa nayax juchanakat qhispiyasiña munayätxa. Nayax leyirayätwa, wiltat leyirakiyätwa, Biblia maya. Mä uruxa chuymaxänxa. Kunasatix nayax oración tukuyawaykta ukkhaxa. Chuyma manqhan sientiyätwa, juchanakax qhispiyatayätwa. Kunasatix uñjta Biblia ukkhax chiqapiniwa qhispiyatätayätxa. Qhanapiniwa Biblian parlaskänxa, juchanakaxa q'ala qhispiyatawa sasina. Ya kullakaxaru jisktxa, may kut primera vez. Nayaxa juchanakaxata qhispiyata, qhispiyatätwa sasaw jisktxa, ukat kullakaxax wal sustjasi. Nayax juk'at juk'ata parlthuparux. Kullakaxax situwa. Uksu. Jumaxa equivocatätaw. Jumatixa allaskasmaxa graciatxa, jumax humildeñamawa. Pastoraxa jucharätän siw, ancianox sapxarakiw jucharätän, taqiniw sapxiw jucharätänwa sasina. Jumanakatixa juchamaxa qhispiyataw sichixa, wali orgullosmaw siw. Ancianompi, pastorampi jumanakatsa peorat, mejorat, pero jupanakax sapxiw wali humilde sapxiwa, jucharätänwa sapxiwa. Pero ukkhaxa, ya, mayni piensapxsman jucharätän sasa ukkhaxa. Pero ukkhaxa, uka palabraxa negañaspawa, janiw mä orgullosokit, sino que Jesucristoxa, nayan juchanakax janiw qhispiyañ puedkiti, ukham sapxi. Pero Jesucristox qhanpin juchanakatxa qhispiyawayi. Ukat Biblian wal kutwa, ukkhatxa leyiwaytxa Biblia. Machaqa, también Antiguo Testamento, ya mä semanpachaw leyiyätxa. Nayax leyiyätwa. Paqallq uruwa utjänxa, ukkhawa tukuyayätwa. 10 uraw leyirakiyätxa. 6 uruwachax 16 urawa. Bibliaxa. Kunastix jan sayt'asinxa leyiwaykta ukkhax tukuyayätwa. May kuti, pay kuti, kims kuti, ukham leyiyätxa. Jan amuyasinwa, nayax cambiawayarakiyät. Kunastix leykayät ukkhaxa, juchanakasax q'ala qhispiyatätänawa. Uka wali kusänwa. Kunasixa Biblia sasa khitinakatix wali juchararapktat, ukkhax jumanakax destituyätawa. Pero ukkhat sarakiwa siendo justificado gratuitamente, inakiwa siwa, graciatwa siwa. Uka q'ala qhispiyatätawa siwa. Inakipiniw siwa, janipiniw kunsa lurkti. Yusana regalopawa ukampiwa. Janiw kunas cambiakiti. Uka graciapawa, janiw kunampis cambiaskiti. Ukat situxa justo sasina. Nayaxa Diosawa nayaru situxa, jumaxa justotaw sasina. Nayasti, nayaxa mä Diosampiwa qhispiyatätxa. Jilanaka, awki jiwasaxa creestänwa Jesucristor. Kunastix maynixa creeki, kunastix entiendkix juchanakapax qhispiyataw sasax entiendkix, ukax wali diferencia utji. Kunastix jumaxa uñjkixa wali diferencia utji. Chikatax yala, nix jarsutätwa, redención, redención. Jesucristona wilapampiwa redención katuqawayta sapxiwa. Janiw kuna sentidos utjkänti. Kunawsatixa chuymaxänxa uk urutxa. Kunawsatixa entiendawayta ukkhaxa. Kunawsatixa ukaxa palabraxa chuyma manqhankän ukkhaxa. Aunque uñjayawta monteroxa, pensamientoxa kalaw cambiawayta. Aunque umxa uñjaskayät, taqikunawa conectasawayxänxa cruzampi. Juchanakaxa q'ala qhispiyatätänawa. Ukatwa naya kullakaxarux jistxa, kullakax nayarux situx, uksu. Jumaxa humildeñamawa fe ukanxa. Jupax sitan jumax juchararata sasaw sañamax siw, ukaw humildex sasaw six. Nayax janiw respondipurkayäti kullakaxaru. Marapas ukkhaxa kullakaxaxa juchanakatxa qhispiyatarakïna. Nayax wali yuspagarayätxa. Kunastix naya leykayät Biblia ukkhaxa. Chiqapinixa. Walja parte Biblianwa juchanakamatxa qhispiyatätawa, qhispiyatätawa sasawsitu. Ya, graciatwa jumanakax qhispiyatätax siwa. Uka graciatwa jumaxa juchanakamatxa qhispiyatätaw siwa. Uka salvación katuqatätaw siwa. Ya, jiwasax qhispiyatätänwa, juchanakat qhispiyatätänwa. Kunasatix maynixa umana ni awgaski ukkhaxa, maynix salvawayki ukkhaxa. Janiw ukarxa permanece ukan quedaskiti, sumapaxa mistuniwa umatxa. Kunawsatixa uma manqhankuxa janiwa qhispiyatäkiti. Bibliaxa qhanpin parlaskaraki, uñacht'ayaskistu jiwasaruxa. Kunawsatixa juchanakax jucharapktaxa, Diosan gloriapatxa anqankiw siwa. Walja jaqinakaw aka Bibliaxa liyasipkarakiwa. Ya, gloria Diosatxa destituyitaw ukham sas parliwa. Ukaxa parlaskiwa jiwasan ser ukaruwa. Romanos 3:23, kunawsatixa juchanakampi ukkhaxa. Romanos 3:23. Taqini uñt'apxaniwa, maynis jan uñtkiti. Kunastix jiwasax istan ukkhaxa nayax jiskt'araktu yaqhar. Por si acaso jiskt'araktxa. Jumaxa istati Romanos 3:23. 24 qillqtata uk yatiraktax kamsisa 24nxa siwa. Kamsisa siwa. 23atxa utjarakiwa 24 uñstaraki. Walja jaqinakaw sapxi nanakaxa creepxta Jesucristoru. 23 uñt'apxiwa. Pero janiw 24 uñt'apkiti. Ukatwa. Kunasatixa diablox siwa, ya jan uñjkamti, ya jan liyxamti, sasaw diablox siwa. Ukatwa versículo 24, janiwa liyt'añ puyrxiti. Kunatsa 24 imantawayixa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, sarakiwa. Mä versículowa, uka versículo 23 qillqtatawa, versículo 24 uñt'antakiwa. Solamente 23 ak uñtaspaxa, jan uñtasinaxa 24. Jupax janiw uñt'añ puyrkaniti, versículo 23. Walja jaqinakiwa, ukax sarakiwa jiwasata parlaskaraki. Ukatwa, jucharatwa sasa, ukhamatxa, ukhama. Pero kunatsa jupanakax jan liyt'apki versículo 24xa. Janiw ukxa tukuyañ puyrapkiti. Ya, por cuanto todos pecaron, siwa. Jupanakatixa liyt'asipkana, jupanakatixa liyt'añ tukuyaspänxa, ukax walikispanwa. Pero kunawsatixa jiwasax uñjtanxa uka oracionxa, ukax de la gloria de Dios sapxiwa. Uka punto final six ukaxa tukuyaspän akharuxa. Mä oracionaw utjixa, may sañ munist jiwasaru. Ukhamaxaya. Ukhamaxaya, ukatxa parlaskixa. Ya, manq'at utji, manq'ata utjitu. Ya, qaritatwa. Ya, manq'axa, ya, manq'a churit siwa, manq'ata utjiti ukax manq'a churit. Qarjatatxa, qarjatatwa, pero descansañ munt siwa. ukham continuañapäna. Kunasatixa mä oración janiwa, uka oración janiwa tukuykiti. Ya suyiwa, yaqha oración uk suyixa. Pero vale, increíblewa. Awkis patakaspansa, walja kutwa ist'awaytan. Ya, walja jaqinakawa. Pero walja jaqinakawa sapxixa. Jupanakax sapxiwa juchararätän sasin. Ya, jupanakax juchararätän sapxiw, ukatwa juchanak lurapxi. Jupanakax ukham juchararapxiw, ukat juchararapxtan sapxiw. Kunastix Jesucristoxa jan uk utjki uka. Kunastix Jesucristo jan ukankänxa. Janira cruzan Jesucristo jiwki ukhaxa. Say, juchararawa, chiqawa, juchararawa. Pero kunastix Jesucristo jiwawayxiwa cruzanxa. Jesucristoxa cruzanwa jiwawayxi, jiwas juchanakas layku jiwawayxa. Kunastix Jesucristo jiwawayiwa juchanakas layku. Jupaxa mä castigo katuqawayarakiw juchanakatwa, castigo katuqaway. Jiwasaxa chiqanxa janiwa jucharañaxa, jucharaksnati. Pero walja jaqinakawa. Romanos 3:23 ukak liyt'apxi. Diabloxa kunawsatixa tukuy ukaxa yaqha chiqaruw uñtay. Ya, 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 jana nayrama puñjampi, ukat diabloxa yaqha chiqaruw uñtay. Ya, chiqapini. Pero walja jaqinakawa jan uñt'apkiti versículo 24 ukxa. Ya, 23 an janiw ukhar tukuykiti uka oracionaxa. Por cuanto todos pecaron, siwa juchanakamantxa, ukhar tukuyi. Ukhanxa siwa, Diosan gloriapatxa yasta mistuwa siwa. Ya, utjaskakiwa siwa, qhipata utjaskiw siwa, mä yaqha oraciona. Pero Satanasasti q'al tukuywa. Kunastix tukuy ukkhaxa, ya nay juchararjamaw quedastxa. Pero kunastixa uñt'awayki, Diosax manifestarakiwa. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios, siwa. Pero siendo justificado gratuitamente por su sangre en Cristo Jesús, sarakiwa. Inakipiniwa, Jesucristompiwa qhispiyatätan siwa. Suma ist'apxita. Siendo justificado por su gracia, siwa. Uka Cristo Jesusan siwa. Kuna, jiwasaxa. Kunata. Jesucristoxa jiwawayiwa cruzana juchanakas layku. Ukat jiwasax sistuxa, jumanakaxa justupxtawa sasin. Kunatsa jupaxa sistuxa justütawa sasinxa. Porque Jesucristoxa cruzanwa castigo katuqawayi. Ukax wali ch'amati, kuntï jiskta ukaxa. Nayaxa yaqha alemanat parlapxta, inglesatxa. Nayax parlaktwa, coreanotwa parlakta. Mä chiqa aruntwa ukatwa parlapxta. Pero walja jaqinakawa. Jupanakax sapxiwa, ya Jesucristoxa cruzan jiwawayi. Ya, chikas jaqinakax corosa wali kusa lurapxi. Pero jupanakax sapxiwa juchararätanwa sapxi. Ya, janiw uka palabraxax kuna relación utjkiti. Uka cristianosaw aka mundo enterotpanwa ukham ut'iskusipki. Aka ocasionanxa. Pastoranakampiw nay jikisuwaytxa. Ya, jikisuwaytwa walja pastoranakampi. Ya walja pastornakaw montenakats wali manqhankta ukhamapxänwa. No sé kunjamxay jupanakaxa liyt'apxänwa aka libro, El secreto del perdón de pecado. wali kusänwa. Nayax sistwa iglesiar jutam, noviembrenwa utjän campaña sistwa. Nayax parltwa uka pastorampi. Akata paysaxa qawqhas pasajix kustixas, ukat parlapxta. Maynixa pasaje barato alaspa ukaxa, mä 400 dólar ukhamawa mistu. Nayax sistwa pastora. Nayaxa kimsa pastoratakiwa 400 dólar churama, siti faltatam ukaxa, juma pagam sasaw sistxa. Wali jupanakax jutañ munapxänxa, pero janiwa respondiñ puyripkänti, porque jupanakax janiw pasajnipkänti. Nayax wali jumanakaru cuentañ munapxsma, kunatixa chuymaxan utji ukxa. Jupanakax sapxiw juchararatänu sasaw sapxi. Aunque Jesucristoxa cruzan jiwixa, aka hora de sermonxa, mä embajador Israel ukampi jikisiwaraktxa, primer ministrompi jikisiwaraktxa, como ya ukhanakampi jikisipxtxa. Waljaqanakawa jikisiñ munapxänxa, oraciones katuqañ munapxarakïnwa. Nayax janiw parlañ purirkänti wali suficiente, porque janiwa tiempo utjkänti. Pero jupanakax liyipxänwa uka libroxa. Ukatwa mä puntox wali yuspagararakiyätxa Japonansti. Misioneronakax Japonanakax jupanakax jutapxarakitänawa. Uka primaveranxa. Nayaxa kunawsatixa sarktxa Brasil markaruxa. Ukax jikiswaytwa presidente de Brasil. Nayax parlawaytwa uka la vida de fe, intelecto, evangelio, ukanakat parlawaytxa. Pero uka uruxa, uka iglesiax wali jach'axa utjänwa, nayax sartwa. Lunesänwa. Uka Asamblea de Dios, wali jach'änwa uka iglesiax aka mundotsa. Nayaxa invitayätwa uka iglesiarxa. Nayax sartwa, lunesaw sartxa. Hermanos, walja jaqinakawa iglesiaxa. Iglesianxa miles, uka iglesianxa 8000 ukhama. Akatsa paqallq, kimsaqallq kutiwa, uka wali jach'änwa. Uka urux purinipxawa, 2000 pastornakaw purinipxi. Nayax sistu uka pastor de Estados Unidos ukaruw traduciristxa. Ya matrimonioxa purinirakiwa, uka pastorax sixa. Pastor. Nayraxaxa portuguesxa sum parlayanxa siwa. Ukatwa uka yuxch'axawa nayaru traducitu. Kunasatixa nayaxa Brasilar sarkayat ukkhaxa, tawqitänwa, kunasatixa ukhatpach naya traducitänwa, nayax predicawaytwa. Yuqaxaxa coreanwa jilixa. Walja señoritanakaw utjänxa coreanxa. Pero mä señoritampiw casarway, kunawsatix jupax akänxa aka Brasil markana. Uka coreanawa, pero jupaxa jilänwa Brasil markanwa. Yuxch'axän tatanakapanxa, jupanakax sarawayxapxänwa Brasilaru, barcoru purintawax, kunawsatixa kimsa phaxsitwa purintapxatäna aka Brasil markaru. Kamsapxänsa uka yuxch'axän tatanakapaxa. Jupanakaxa, kunasatixa makatawapkatana barcotxa, ya p'iqits muytataw purinipxänxa. Ukatwa yuxch'axawa nayaru traducitu. Jesucristona wilapata. Uküruxa, mä hora y mediawa, jiwasa, nanakaxa katuqapxtwa Diosan graciapa. Janiwa nayaxa predicti, Jesucristowa parli. Ya, yuxch'axaxa wali kunwitawa traducinxa. Chuymaxaxa walja pastoranakaw ukan utjänxa. Nayax anunciawaytwa evangelio. Walja pastoranakaw uküruxa qhispiyatätanxa. Uka pastoraxa, uka pastorawa maqawayi, uka Asamblea de Dios pastorawa maqanwayi, ukat kunsa nayarux situx uka pastoraxa, pastor. Aka iglesiaxa, pastorpar ukan iglesiapaw, nayax jumaruw entregmax sasaw situ. Kunawsatix jumaxa, ya kuna eventonaksa juma luram, nayaxa jumaxa kuns munkta uk luram aka iglesian sasaw situ. Ukatxa sarraktwa África markaruwa sartxa. Jupanakax ist'apxänwa porque nayax purinixa. Pero ukhax jutapxänwa walja misioneronakaw purinipxi Japón markatxa. Misioneronakax sapxiwa. Aka Japonanxa mä denominación utji Asamblea de Dios ukawa. 40 iglesiaw utji uka Japonanx siwa. Ya taqiniw jupanakax ist'apxatäna aka sermonaxa. Pero jupanakasti. Ya, janiw entiendipkaspän, pero nayraxawa traducin, ukat jupanakax janiw yatipkänsa. Jupanakax thaqhapxätan, naya thaqhiriw jutapxänxa. Ya, nanakaxa juchanakats qhispiyatapxarakta. Ya, parlañäniwa, comunionaw utjani. Akax janitu iglesian, pastor Parkan iglesiaptati. Ya, jiwasax parlañäni, uk liyt'añäni sapxiwa. Ya, kunastix tiemponipkäyät ukkhaxa. Nayax sarañ muntwa aka iglesia de Japón ukaru sarañ muntxa. Kamsaritsa naya jupanakaruxa. Ya Jesucristoxa janiwa fracaskiti, ukham sirist. Jesucristoxa, Jesucristonwa jiwxi, jiwasati jucharasnaxa. Nayaxa Jesucristox fracasiw ukham sañ sirist. Jesucristoxa juchanakasa qhispiriwa. Jupax janiw chikakamak lurkiti. Q'ala phuqhatwa lurawayi. Janiwa khitisa purkänti, pero jupawa crucificasiwayiwa jupa pachpa. Ya tukutawa siwa. Kunsa tukuyawayixa. Ukax tukuyawayiwa juchanakasa qhispiya, uk tukuybi. Ukhamwa qhanpinwa Bibliaxa parlaski. Pero jichhürunakasti walja iglesianakawa aka Seúl markanxa sapxixa sectäpxtaw sasina. Kunat. Kunat. Jupanakax sapxiwa, jupanakax, nanakaxa justotanwa, jupanakax mayki piensapxaraki. Jupanakasti Biblianïpxiwa. Ya qillqtataxa, no, janiw mä justos utjkiti, ni maynisa utjkiti, ukham sarakiwa Bibliaxa. Pero ukax chiqawa. Jupanakax sapxiwa, juchararätanwa sapxi. Jupanakax sapxiwa. Janiw mayni justosa utjkiti ni maynisa sapxiwa. Janiw maynisa utjkiti, pero jiwasaxa, jiwasaxistanwa. Inamayakiw jiwasax katuqawaytanwa Cristo Jesusantwa. Aunque justificado inakiwa, Jesucriston wilapampiwa, uka Cristo Jesusana. Pero diabloxa, ya nayranakxa q'ala imantawayi, walja jaqinakatak. Jesucriston wilapax inakispa ukhamwa lurayi. Pero ukatxa pansiskarakiwa Jesucristona cruzapxa, walja jaqinakawa pastorat sapxi. Jupax wali orgullosapxaraki, mä seminario famoso katuqawapxaraki, jupanakax sapxiwa juchar rätänwa sapxiwa. Uka Jesucristona cruzapax inakiwa uñjayi. Pero jiwasatixa juchar rätänxa, Jesucriston cruzapaxa, janjamakiw sentidonkiti, ya, Jesucristox inakiti, pero janiw ukhamäkiti, jiwasaxa jarsutätänwa. Jiwasaxa taqi vidanaksa, Jesucriston wilapax kunjamatsa jiwasan jan qhispikistupaxa. Nayax q'al memorizawaytxa Jesucristo, uka versículo de la Biblia ukanxa. Biblia, Hebreos, Jesucristo jutiwa sacerdote, sumo sacerdotejamaw jutaraki. Uka Jesucristoxa, aka creación, janiw de vacanza, sino Jesucriston wilapapi, maykut mantawayixa, wiñayatakiw mantantawayi. Kamsisa aka traductoraxa, eterna, uka redención. Eterna redención, kamsañs munixa. Ukaxa eterna redención wiñaypachataki. Kunastix jiwasax pactanxa mä partxa. Jesucristoxa juchanakamataxa q'ala eternamente qhispiyawayix. Eterna redención sixa, jiwasaxa utiliztan mä vocabulario. Kunastixa parltanwa aka cruzan, Jesucriston cruzapatakiki. Janiw paykutxa. Jesucristoxa, jupatixa 200-takikixa, jupaxa eterna wiñayatakiwa qhispiyawayixa. Ya, churut uksarux janiw mä juchasa perdontakixa quedaswayxit. Kunawsatix nayax aka chiqaru creekitut ukxa, Espíritu Santoxa mantantarakiwa chuymaxaru. Tataxawa nayar uñjitu, kunastixa q'al cambiawayta ukhaxa. Ya jupax amuyasiwayiw nayax cambiawayta ukxa. Kunastix nayax seminarion kayät ukhaxa. Janiw mayni tatapas jutapkiti yuqanakapara. Tataxaxa Sonsón ukatwa puriniway aka Daegu uka markarwa. Tataxaxa wali maravillas, maravilla, wali kusisiwayi. Kawkhansa jumax estudiataxa, naya akan estudiatxa. Kawkhansa jumaxa iktaxa, naya akan iktxa. Kawkhansa manq'taxa, nayaxa taqi kun jupax jiskt'awayituxa. Nayaruxa, situxa, últim lugaran situxa. Kawkïrisa aka misionexa wali altunkixa. Nayaxa jupak saräxa. Nayaxa jupar uñjañ muntxa siwa, entonces. Nayax jistwa misioneroru jistxa. Tataxawa. Ak sixa tataxaxa. Tataxaxa siwa misionero. Ya, yuqaxaxa mallt'i uka tejakiwa. No sé, kunawsaxa naya ukham lurtxa saraktwa. Kunasatixa nayax mallt'ayta ukaxa, ya, no sé, kawksaru sarawayxchi, ukhamakiw sixa. Pero ukaxa. Kunasixa qalltawayiwa Jesucriston creeñaxa. Waljkutwa ya mallt'xi. Janiw chhikam tijkiti, siguikiskiwa. Ya juparjamakiwa wali gustakaxa. Misionero. Ya wali ukhamawa. Nayatakix jupar waljamak gustixa. Ya, aka formatarapit wali, walja lideraspa. Tataxax taqi chuymampiwa uka misionerox parlt'awayi. Walja estudiantenakawa, janiw mayni tatapas purinkit uka seminarioruxa. Tataxawa uñjawayi, kunastixa qhispiyatäkta ukkhaxa, jupaw amuyaswayi, qhanpin kamiyawayta ukkhaxa. Aunque tataxa janiw aka mundonkxiti. Ya jiwxarakiwa nayaxa, aka evangeliox siguikiw predicasktxa. Ya janiw suficientekiti aka palabrampi escribistantïkisa. Jesucristoxa atakixa, janiw yaqha personakiti. Aunque cruzan jiwawayxixa, maynix saskakiw jucharatwa six. Janiw yaqha ukham atakiti. Ya juchararatwa siwa. Jumanakatixa jichhürut uksaruxa, ya jumanakax nuwasipxam uka jaqinakampi. Jan jumax insultamti Jesucristoru. Ya cruzan jiwawayxi, jupax wilaps wartasawayrakiwa. Janiti jupax jarsuwaykitix, sumax qhanpach uñjatam Biblia, ukham sas jumanakax nuwasipxam. Ya jumanakax jan amukt'apxamti. Diosax janiti jiwasaru justota siskistu. Ukhamaw Diosaru creyenteniwa ukatwa katuqawayip juchanakat qhispiyatätan sasinxa. Janiwa jiwasan obrasampïkiti. Janiw jiwasaxa kunti sum lurktan ukat lograwayta. Jesucristowa q'ala juchanakat satxa qhispiyawaytaxa. Inakiwa jupaxa qhispiyawayistu wiñayataki. Ukatwa, aka salvacionaxa inakiwa. Janiw kunampisa cambiañäkiti. Empeñatakis may uka pagañäkisa. Janiw ukaxa graciakaspat, janiw kunax inakïkiti. Ukax janiwa salvación satäkarakispati. Jupaxa um churistu, inti, khunsa churawayistu, inakiwa churistu jiwasaruxa. Pero Jesucristosti ganañti qullq munaspaxa, inti jalsumpi, jallu purintayani. Jumanakax sumxay yatipxtaxa, inakixay, jumanakaxa kunawsati respirapkta uka, ukati pagatxa, ya, janiw respirañ puykti, ya, qullqi churita, qullqi churita, maytitay qullqi, janiw respirañ puykti, ukham jumanakax pagapxtati. Janiw mayasa utjkiti. Kunatxa inakiwa. Ukhamaxaya. Ya, chiqapin parlt'asiñäni. Jiwasaxa respirawaytanwa inakiwa. Ya, recibo churapxitay. Pagapkitanxa, Diosaxa jiwasar churistuwa, akayirxa inakiwa. Ya, jallusa purintiwa, inakirakiwa. Intisa inakiwa jalsuni. Jesucristoxa janiw mä aljirjayikiti. Inakipiniwa, ukawa sataxa gracia sata, inakiwa. Jumanakax yatipxtat kunatsa Diosaxa jan cubrikistuxa, impuesto apskistu jiwasaruxa, jallu purintki ukkhaxa. Jesucristoxa uñacht'ayaña jiwasaru munistu. Nayaxa jumanakaruw munapxsma. Nayaxa inakiw churapxäma, janiw cobrañs kuns munapkti. Ya inti jalsuni, aka ayirxa ukhamaraki. Taqi kunwa jiwasar churawayistu inakiwa. Uka redencionxa jumanakaru inakiwa churapxäma sistuwa. Amén. Ukatwa aka, ukaxa inakiw churistu. Chiqaxaya. Señor, ukasti. Kunastix jumanaxa mamanakaman purakamampkayät ukkhaxa, janiw jupaxa negocio lurawaykiti. Ukatwa jumanakar jawsapxtama. Jumanakan nayrapaxa 100 dolaraniwa. Pero nayrachixa 100 dólar. Kawkïrs muntaxa, Ya, qullqi paguita, ukatxa jiwatak lurapta. Ja, pero Jesucristo janiw uk lurkiti. Inakiwa jupaxa churawayistu. Lupi, jallu, aire, ukham, inakiw jiwasar churawayistu. Kunasa wal importantexa. Juchanakasat qhispiyatixa. Inakiw jupax luristu. Inakiwa churawayistu. Ya juchanakax q'al qhispiyawayistu. Kunasatixa maynixa creeki ukanxa. Jesucristoxa situwa justo situwa. Nayaruxa justo situxa. Kunasati nayaxa justot situxa mä chuymakipxta. Pero kunasati naya parltxa jucharat sastanxa, ukkhaxa niktanwa Jesucristoruxa. Nigaraktanwa Diosarusa. Amén. Ukaruwa sataxa gracia. Janiwa katuqawaytanti ni qullqsa, ni ursa. Katuqawaytanwa, Jesucristona wilapampiwa q'ala qhispiyatätanwa. Jaqinakaxa wali kantasipxi. Ya urañäniwa sapxi. Ay, Señor, ya juchararatwa qhispiyitaya. Iglesia coreanxa ukhamaw. Walja problemanakaw utji iglesianakanxa. Ya, irirki, walja problemanakaw utjaraki. Janiw walja problem, jach'a problemanakäkiti. Jesucristoxa jiwawayki, jiwawayiwa juchanakas layku, pero jaqinakax sapxixa juchararätän sasa, ukaw wali jach'a problemaxa. Jesucristona wilapampi, Jesucriston wilapaxa jan juchanakax qhispiykixa, jumanakax taqiniwa infiernor mantapxañamawa. 2012nxa Ghana uka markanxa mä campaña evangelística lurapxarakta. Como 200 waynanakawa creersipx. Ukax purinakiwa mensaje de felicitación churkixa presidentawa palabra de agradecimiento luririw juti. Wali ocupatän jupaxa. Pero ratukiwa jupaxa. Ratukiwa sarxañapänxa. Ya, mensaje de felicitación lurki ukhatxa nayan ladoxan qunt'aswayi. Ya, tukuykañkamawa jupaxa quedaswayi. Nayaxa wali ocupatayätwa. Janiw ni tiemponïkayätwa. Nay, jupax sarxañapän ratukiwa, pero janiw jupax sarawaykiti. Ya, nay tukuykta ukhakamaw quedaswayi. Ukhat jupaxa may parlantawayi. Pastor, presidentewa wali usutawa. Ya, pastor, jupatakiya mä oración mayima. Ukatwa nayax sarawaytxa presidentïkaru. Uka John Atta Mills de Ghana ukänwa. Jupax 1944 uka maranrakwa naciwayrakitana. Uka presidentexa, uka situx nayaruxa. Ay, pastor, naya suyaskayasmawa. Kunasatixa alwat sartawaykt ukax kuns piensawaytxa. Qawqhampisa jichhax jakaskäxa sasa ukham piensawaytxa. Uka presidentex sixa. Kunasatixa wal jakaxa, phisqa uruw jakawayaxa. Jichhürusa jiwxiristwa ukham situwa. Walik jumax utaxa akaruxa. Maya jumar rut'asima. Nayaxa jiwawa presidente paisanjamawa. Janiw kunasa utjkitut nayanxa, pastor. Aunque nayaxa presidentetwa, nayaxa walja juchanakwa luraraktxa. Jupax taqi chuymampiw nayaru parlt'itu. Jichhatixa juchampi jiwxaxa, nayaxa infiernoriwa sarxaxa. Ukat wali, wali asxarastxa. Nayax sistu, excelencia. Kunjamatsa jumax yattaxa juchararatäxamatxa. Nayax juchanak lurta, ukat nayax janit juchararätxa, ukaxa pensamientomawa. Kunjamsa jumaxa amuyastaxa, amuyumatxa, aka Ghana markanxa, maynix juch lurki ukkhaxa, khitisa juparuxa condenixa, janiwa, mä juez ukawa condene. Jiwasanxa Diosawa, jiwasan juez ukaxa. Diosan juiciopanxa, jumaxa liytatis Diosana sentenciapaxa, mayakwa jupaxa sustjasti. Nayan sentenciaxa, nayax janiw uñjti sentenciaxa. Kawkhansa qillqt'ataxa, aka Biblianwa qillqt'ataxa juman sentenciamaxa. Juma uñjañ muntati? Ya, nayax uñjañ muntwa siwa. Nayax uñjt'aytu Romanos 3:23. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Dios. Nayax liytaraktwa versículo 23 y 24. Kamsisa 24-nxa. Jumanakaruwa justificawayxapxsmaxa inakiwa siwa. Diosana graciapampi. Aka redención en Cristo Jesús ukata. Jumax sistaxa, juchararätwa sistaxa, pero Diosax sixa jumaruxa, jumaxa justütawa sistampa. Jumaxa justificatärakïtaw sistampa. Ukaxa, uka presidentexa wali sustjasi. Diosaxa juez ukaxa, sitixa justütaw situxa nayaxa justütwa. Wiltata nayax liyt'araktwa, Primera de Corintios ukxa. Capítulo 6 uk liyt'araktwa, uka versículo 10 ukatxa. Ni lunthatanakasa, ni umat jaqinakasa, ni lunthatanakasa, jupanakax heredkaniti Diosan reinopxa sarakiw. Ukham jaqinakax janiw mantapkaspati cielorxa. 11-nxa. Ukham apxayätaw jumanakax siwa. Jichhaxa jariqatäpxatätawa. Ya santificatäxapxaraktiwa, justificatäxapxaraktawa jumanakax. Aka Espíritu de nuestro Dios ukham sarakiwa. Khitisa sixa jumanakaruxa sapxtamxa justo, santo, Diosawa. Aka Bibliatwa jiwasar uñacht'ayistu justütawa, santütawa sasina. Wali facilakiwa. Ya, nayraqatpin uñjawaytu aka palabra. Walja jaqinakawa Biblianakapat thaqhapxa. Jan ukasax nayat Biblia yaqhamäpichis ukham siwa. Jupanakax janiw maykuts ist'apkit sixa. Jupanakax piensapxiw nayach inventka ukhamaw. Nayaxa Biblia churitay sasaw maynirakta jupanakaru. Uka presidentex sixa, gracias Dios. Ya, niya jiwañ jak'ankxänwa, ukawa qhispiyasway, wali kusistänwa. Ukatxa, nayax kutt'anwaytwa alojamientoruwa. Pusi urpasxa ukkharuxa, uka primera damaxa jawsanipxituwa. Uka presidentexa Diosawa jawsawayxi siwa. Wali yuspagaran jupaxa. Ya, janiw mä palabra sistkänti, wal asxarasinxa. Maynixa jiwxi ukkhaxa, wali llakt'asawa, jucha ratuwa, jucha ratu. Jesucristox siwa, jumax jucharak lurtawa. Aka Espíritu Santoxa, Diosaxa, jumaxa q'ala jarsutatawa, santificatätawa, justificatätarakïtaw jumaxa. Aka palabraxa taqi jaqinakaruwa khitinakatix liyipki aka Biblia ukanakarux siwa, sixa justificatätawa. Pastor Paco ukhamaraki, taqpach jumanakarusa, kawkir juchanaktix jumanakax lurapktax, kawkir maldadnakti lurapktax ukanakaxa. Ya, ukatwa jiwasaxa Jesucriston vilapawa q'ala jarsuwayistu. Aunque juchanakip lurapkta ukaxa, nayax jistwa, ya justutwa jistu. Diosawa situxa nayaruxa, jumaxa justutawa sasana situ. Aka 19 maratwa jichhakamawa nayax nuwasiskta. Walja pastornakawa cambiasiwapxaraki. Ya, walja kuti liyipki Biblia ukaxa walpi cambiana. Jumanakaxa amuyunakamxa jaytapxama. Jumanakax liyt'apxam aka Diosan palabrapa. Jumanakax creepxam aka palabraru. Aka noticiaxa wali benditawa, yuspagarapxsmawa.